Tere, mina olen Ahven. Ma tahaksin teile tutvustada täna pisikest liigutust, mis säästab ühtaegu raha ja loodust. Jäätmete sorteerimine. Üks levinumaid müüte on, et prügi sorteerimisel ei ole mõtet. See on vale. Jah, olmeprügi tõesti läheb põletamisele ja see on ressursi raiskamine. Bio jäätmetest aga tehakse kompostmulda. Arvestades, kui palju meie prügist tegelikult on bioloogiliselt lagunev, siis rahaline sääst on täitsa arvestatav. Korteriühistutel on võimalik tellida biolaguneva prügi äravedu. Uuri enda oma valitsusest, kuidas see käib. Vaatame, kuidas bioloogiliselt lagunevast prügist muld valmib. Kui sa viid oma jäätmed õigesse prügikasti, siis sinu toidujäätmed viiakse mõnda jäätmete taaskasutuskeskusesse, kus erinevate protsesside käigus umbes ühe aasta jooksul kompostmuld tekib. Lõpuks tehakse valminud mullale isegi testid ja antakse ametlik sertifikaat, et kõlbab kasutada. Seega jäätmete sorteerimisel on mõtet, sest sellest päriselt saab uuesti muld. Eramajaomanikud, kes peavad kasvuhooneid või aialappi, saavad oma biolagunevatest jäätmetest lihtsasti kompostmulda teha. Uuri enda kodukoha omavalitsuse jäätmete kogumise tingimusi ning alusta liigiti sorteerimisega, et säästa raha ja keskkonda.